akk imahat bɣiɣ ad d-awiɣ awal ɣef le square du 1er novembre. Square du 1er novembre, iḍelli, lwali n Tizi Uzzu yerza-d ar dakini. Akka tettwalim, netta, iḥḍer-d lmir, ruḥen-d walan lecɣal yetteddun di le jardin akini, jardin du 1er novembre, neɣ square du 1er novembre, akked yeɛni le square neɣ le jardin du 17 octobre. Acḥal ayagi tura, nezmer ad d-nini d iseggasen ur nwala ara jardin-agi 1er novembre yefteḥ. Daymen ixeddamen, ad d-ruḥen kra ixeddamen, mbeɛd ad ḥebsen, neḍmeɛ niqal 1er novembre ad as-fetḥen, taggara ur yeftiḥ ara. Tamdint n Tizi Uzzu ur tesɛi ara jardin ifetḥen tout le temps, malheureusement. Square du 1er, ḥaca wakini, amek i s-qqaren, 17 octobre. Axaṭer winna yefteḥ ar ubrid, yezga-d rrif lǧameɛ, donc dinna y a pas de problème. D wakini, wakini 17 octobre. Donc, ula d wakini, xwa lxedma deg-s, hu, d aɛiwed, ɛiwed, ɛiwed, ugin ad faken les jardins n temdint n Tizi Uzzu. Ma yebɣa yiwen ad yesteɛfu, ur yezmir ara zik, le square du 1er novembre, aṭas n yemdanen i irezzun ar dinna, i d-yettruḥun deg idurar, i d-yettruḥun i temdinin nniḍen, i d-yettruḥun daxel tmurt, mačči kan tmurt n Leqbayel. Imi ara d-taweḍ akkagi, lewhi n 12, neɣ ad yekcem ar ujardin, ad yawi akaskruṭ ad t-yečč dinna, tranquille. D acu, ilaq ad ilin les bancs publics. Niqal xedmen tura les bancs publics ulac-iten. Neɣ ad ten-id-awin mbeɛd ad ten-kksen. Di tama-yagi n jardin 17 octobre, d imɣaren i yettdumunen, d nutni i ineqqlen les bancs publics-nni bac ad dumnen. Lmuhim, yiwet lḥala ilaq ad tt-nxedmen s ttawil, s ttawil béton armé. Ah oui, c'est le seul moyen akken i zmiren ad ten-qelɛen. U diɣenni ilaq ad xedmen ṭṭwabel anda zemren ad qqimen rebɛa yemdanen, xemsa yemdanen, ad zzin, ya ad leɛben domino, imɣaren, les retraités, ya ad yeqqim yiwen d twacult-is neɣ imeddukal-is, ad feḍren, ad d-sersen ɣef ṭṭabla-nni, ad ččen dinna, ulac fell-as. Timura n ddunit akk i yella wayakini. Mais malheureusement, ar ass-akini, leḥwayeǧ-akini, ulac-iten dagi Tizi Uzzu. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ ɣef le square du 1er novembre akini, iḍelli yerza-d lwali, d ttṣawra akini i d-tefka lwilaya. Donc, imi d-yerza lwali, la communication n lwilaya, anda d-yettbin lmir akked lwali akked imḍebbren akk i t-yettabaɛen, timsal akini n twennaḍt.